Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Para jamaah rahimakumullah, pertama kali kurang panjatkan puji syukur ke Allah, salawat seiring salam semoga selalu terlimpah curahkan ka junjunan urang sadayana Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, mudah-mudahan kasadaya para keluargana, para sahabatna, oke, ka para tabiin dan tabiat, oke, mudah-mudahan ka urang sadayana. Hadirin rahimakumullah, urang lanjutkan dina hal-hal anu diwajibkeun ku Allah ka urang sebagai muslim dina rangka menggali ilmu tauhid melalui kitab As-Sanusiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yajibu ala kulli mukallafin syar'an ayya'rifa ma yajibu fi haqqi maulana jalla wa aja wa ma yastahilu wa ma yajuju wa kadha yajibu alai ayya'rifa misla dhalik fi haqqi rusuli alaihimus salatu wassalam. Yajibu wajib ala kulli mukallafin atas seluruh mukallaf, balik orang balik dan juga berakal, syar'an menurut syara, ayya'rifa naun yentah ma'rifat si kulli mukallaf ma yajibu, karena sifat 20 yajibun wajib sima fi haqqi maulana azza wa jalla dina hak pangeran urang jalla wa aja, wa ma yastahilu jeung sifat anu mustahil sima wa ma yajuju jeung bar sifat nu wenang yama. Wa kadza jeung seperti ieu wajib alai atas seluruh mukallaf ayya'rifa naun yentah ma'rifat si kulli mukallaf misla dalik kana ma yajibu wa ma yastahilu wa ma yajuju fi haqqi rasul dina hak sakabeh rasul alain eta tetep bagi rasul as-salatu utawi rahmat wassalam dan keselamatan. Di dalam ieu kitab ngajelaskeun kewajiban manusia nu mukallaf. Cek di dieu wa yajibu ala kulli mukallafin syar'an. Wajib ka saruh mukallaf akil balig syar'an menurut wajib syara. Sebelum orang melanjutkan hal wajib syara, ngomongkeun masalah yajibu ala kulli mukallaf. Arti yajibu kulli mukallaf berarti wajib syar'an. Artinya dosa jika mukallaf henteu nyaho ma yajibu ala fi haqqi maulana jalla wa aja wa ma yastahilu wa ma yajuju wa kadza yajib dan seterusnya. Di samping tidak sah keimananna, diganjar nyahona jeung sah iman. Bahasa di dieu lapad kulli idopat ka mukallaf. Mukallafin teh isim nakiro, nuduhkeun kana umum. Tambah di dieu ku lapad kulli
kuli dia ngaranna kuliah sakuma cek tukang mantek wahai suma likuli fardin hukima fa innahu kuliatun kodulima. Artinya berarti wajib bagi seluruh kuli pardin min afrodil mukallaf, wajib kuli pardin min afrodil mukallaf, sekalipun itu berbenyata jenis jin, diwajibkan untuk mengetahui sifat yang wajib di hak Allah Maulana Azza wa Jalla, mengetahui sifat yang mustahil bagi Allah dan sifat yang menang di Allah. Juga wajib mengetahui sifat wajib di hak di para rasul, mustahil di para rasul, dan juga jaiz di para rasul. Di bahasa ayaripa, arti ayaripa fi'il mudhari' tina arrofa ya'rifu, doroba yadribu, berarti bab kedua sunasi mujarod ngarana fathun kasrun. Apabila fi'il mudhari' katempelan ke an masdariyah, mana masdar, lamun di jadi fa'il tina lapan yajibu, masdar lagi jadi fa'il daripada yajibu, berarti maksudna ma'rifat. Berarti bagi orang sebagai mukallaf, seluruh mukallaf sekalipun itu dari jenis jin, arti seluruh mukallaf, orang balik dan juga berakal, tidak lihat siapa dia, apa dia golongan pejabat ataupun rakyat, dia suku mana, suku Sunda, suku Jawa, suku Sunda, suku Padang, dan berbagai suku, semua suku, yang tentunya kewajiban mengetahui sifat wajib di Allah, mustahil di Allah, jaiz di Allah, wajib di Rasul, mustahil di Rasul, dan jaiz di Rasul. Bahasa ayarifa tidak cukup dengan tahu, beda makrifat jeung ilmu. Jadi di atas ilmu. Nah, dengan di ayat di takrif nungaran ya makrifat idrokun jajimun bihaitsu laisa ma'u karodudun. Namanya makrifat idrok, penemuan anu pasti, bihaitsu laisa ma'u tarodud, anu teu aya saat ini dibarengan dengan keraguan. Berbicara idrokun jazimun, berarti dikeluarkan dari kata idrok jazimun kata khoyali, jelema karena sifat 20 mustahil 20 jaizi hanya sebatas hayalan, ternyampe karena istilahnya nilai atau kelas kepercayaan. Itu bukan dikatakan idrok jazimun, luar daripada marifat. Itu belum sah dikatakan orang itu beriman kepada Allah. Dari kata idrokun jazimun bihaitsu laisa ma'u taradud, dikeluaran kata waham. Waham kepercayaan atas sifat-sifat yang ada di Allah yang wajib, mustahil, dan juga jaiz, hanya sebatas waham, kepercayaannya baru nyampe 25%. Itu juga belum bisa dikatakan orang itu makrifat.
kata idrakun jazimun bi'sulai sama utaradud. Keluar kata daripada itu adalah sak. Kepercayaan sifat yang wajib ke Allah, mustahil ke Allah, jaiz ke Allah 20-20 dan 1 baru nyampe 50%. Itu juga belum dikatakan ma'rifat. Keluar dari kata idrakun jazimun bihaitsu ma'ulahu taradud, orang kepercayaannya baru 75%. Zon berat, tapi sedikit istilahnya ada kurang begitu percaya, agak tidak percaya. Yang dikatakan ma'rifat idrakun jazimun bihaitsu laisa ma'u taradud, orang itu adalah 100%. Yang namanya kepercayaan yang 100% itu tidak bisa digoyahkan dengan isinya gangguan-gangguan atau dengan sesuatu yang akan menggoyahkannya. Istilah kata teundut kalimbuan gedaganginan. Itu namanya makrifat, percaya yang wajib di Allah 20, mustahil di Allah 20, jaiz 1, ternyata sampai nilai 100%. Dan juga percaya wajib ka Rasul, mustahil ka Rasul, jaiz ka Rasul dengan 100%, itu dikatakan makrifat. Idraknya itu muafikun lil waqi. Keyakinannya makrifat belum selesai. Takrif makrifat itu selanjutnya muafikun lil waqi. Keyakinannya adalah sesuai dengan kenyataan. Seperti kita meyakinkan bahwa Allah ada, Allah tunggal datnya dan tunggal sifatnya dan tunggal pekerjaannya. Keluar daripada makrifat meyakinkan bahwa ada Allah, tapi tidak cocok dengan kenyataan Allah. Seperti Allah, kata orang filsafah, falasifah, Allah itu adalah ada di alam. Di antara kaum Syiah mengatakan Allah itu merupakan manusia yang besar. Itu tidak cocok, tidak pas dengan keadaan Allah. Itu tidak boleh dikatakan, tidak bisa dikatakan makrifat. Selanjutnya Nasyun Andalil punya keyakinan yang kuat, yang cocok dengan kenyataan. Keyakinan tersebut Nasyun Andalil timbul daripada dalil, bukti alam yang ada yang menjadikan dalil bahwa Allah itu ada. Berarti ngayakinkan ke Allah, ka sifat Allah, kan mustahil di Allah, kan jaiz di Allah, tetap kudu Nasyun Andalil, harus pakai dalil. Kalau berbicara soal dalil itu ada dua. Ada dalil tafsili, ada juga tafsil ijmali. Dalil tafsili adalah dalil yang mampu menghancurkan, menjaga, menangkal adalah akidah-akidah yang lain. Dalil ijmali, dalil global, dalil yang tidak mampu untuk menghancurkan atau menangkal pada keakidah-akidah yang lain.
hal tadi kita diwajibkan mengetahui sifat Allah yang wajib, mustahil, dan jaid. Begitu pula wajib sifat yang wajib di Rasul, mustahil di Rasul, dan yang jaid. Itu mengetahuinya memang harus awal. Sebelum kita menyembah Allah, tentunya kita harus mengetahui Allah. Yang telah saya katakan, Ibnu Ruslan mengatakan, awal wajibin alal insani marifatul ilahi bistiqani wa nutku bisahadataini tubiro lisihatil imani mimang qadaro. Kata Ibnu Ruslan sesuai dengan kata Imam Ghazali. Imam Ghazali pernah berbicara dalam kitabnya, summa innaka awalan tajibu alaika an ta'rifal ma'bud summa ta'budu. Kata Imam Ghazali, maka sesungguhnya kamu pertama kali wajib bagi kamu an ta'rifal ma'bud, mengetahui Allah, siapa Allah. Setelah betul-betul mengetahui sifat Allah, zat Allah, dan sifat-sifatnya, semata dulu baru kita menyembah Allah. Baru dikatakan penyembahan kita itu akan sah, akan tepat, karena tahu Allah. Dilanjut oleh Imam Ghazali, kaifa ta'budu malam ta'rifu. Bagaimana kamu mau ibadah man la ta'rifu, kepada Allah yang kamu belum tahu. Bi asma'ihi, dengan nama-nama Allah. Wa sifati zatihi, belum tahu sifat zat Allah. Wa ma yajibu, belum tahu sifat yang wajib di Allah. Wa ma yastahilu, lan sifat-sifat yang mustahil bagi Allah. Jadi berarti Imam Ghazali pun menyeru bahwa, memberitahu bahwa sebelum kita mengabdi kepada Allah, tentunya kita harus mengetahui Allah. Siapa Allah? Seperti apa Allah? Jadi mungkin doang beda orang rek naon, rek macul. Ulah wakah heula eta orang macul, budak geduk dipacul. Kudunya heula mana nu kuduang ku urang dipacul. Lamun teu nyaho bisa galeng beak. Contoh deui, urang rek ngawin pamajik ngawin dikang. Urang rek kawin ka hiji awewe. Memeh dikawin teh kudu nyaho heula ka saha? Ka si awewena. Sanggeusnya orang naon dia jadi kawin, sanggeusnya dikawin orang kudunya anak kudu dikumahakeun ieu si awewe naon belah handap meleluhur. Sebab lamun tanpa nyawa ya, apa yang kita setubuhi si perempuan tersebut, tentunya kalau tidak tahu tempat bisa akan terjadi seperti kisah zaman dahulu kala. Ada seorang pengantin zaman baheula, ngaran zaman baheula bantenya kawin-kawin dikawinkeun kokolot. Barang dikawinkeun ku kolot, didegekeun ku kolotna. Kunaon ya anak aing teu iseun bae. Barang isuk ditanya, kunaon ene? Eta peuting abah, nyatana ngaranna ngaliwat, ngintip si ene teu kadenge-denge, kunaon? Hees bah kitu. Atuh hees bah. Laju ku kumaha jeung salaki maneh. Teu biasa bae anak ing ulah kitu. Pangna ku abah sampai abah teh bebeakan. Biak iya biak itu ngawinkeun sene tah hade kumaha bah atuh tah di kamar ulah cicing bae adu tur terjadilah si ene adu tur sampai budak saha si panganten laki jeung samagan bikang adu tur sanggeus adu tur atuh ngaranna ge pan eta aki latar belakang daripada
ketidaktahuan apa yang harus dikerjakan. Jadi seolah-olah contoh kita mengabdi Allah, menyembah Allah, memang fungsi orang dibuat oleh Allah adalah untuk ibadah. Ibadah kepada Allah, jangan dulu kita mengabdi Allah, ibadah kepada Allah. Terlebih dahulu kita harus tahu dulu Allah. Siapa Allah? Seperti apa Allah? Kalau udah tahu, baru kita mengabdi. Insya Allah penyembahan kita ada dalam kesahan oleh agama, disahkan oleh agama. Contoh loba anu kurang perlu direnung, perlu diingat. Tangga mu'alif hadal kitab seperti iya ngomongkan iya keur karunya ka urang bahwa urang teh loba jalema mukalaf kupedah geus boga pagawe, geus jadi pagawe negeri komo, geus jadi boga S2 S3 sampaikan kita ka hitung S sampaikan ka S geprok dimiliki ku manehna. Sementara dina jurusan lain jurusan agama ditanya sifat 20 haram tanya, mustahil ka Allah tanya, jaiz ka Allah tanya, wajib ka Rasul tanya, mustahil ka Rasul tanya, jaiz ka Rasul tanya. Orang tersebut tetap pengabdianana ka Allah nonten, artinya tidak disahkan oleh aturan. Makanya hadirin rahimakumullah, yang tentunya golongan mana baik kurang kudu nyucup, kudu menggali nyata soal ilmu tauhid agar orang terang karena sifat wajib di Allah, mustahil di Allah, jaiz di Allah, wajib di Rasul, mustahil di Rasul, jaiz di Rasul. Ulah boga rasa aing mah geus jadi guru, aing mah geus jadi dosen, barang ternyata eta jalema kana sifat 20 ge can aya komo sampaikeun asup kana golongan anu non adalah sifat 20 seperti orang-orang Wahabi. Makanya bagi ahlu sunnah wal jamaah ulah nginah-nginah, ulah enak-enak, urang keur diserang, keur diganggu, keur dirasakeun ku adalah non ahlu sunnah wal jamaah. Moal bisa kuat keahlian sunnahana dalam diri orang tanpa orang menggali ilmu tauhid anu dijelaskan oleh Abu Hasan al-Asy'ari jeung nyata Abu Mansur Maturidi. Itulah yang menjelaskan soal-soal ilmu tauhid yang menjurus ahlu sunnah wal jamaah. Itulah hadirin rahimakumullah, mudah-mudahan penjabaran ieu bisa dihartikeun, bisa mengerti, sekaligus diamalkan sampai boga rasa tiba heula nembe ayeuna bahwa urang pribadi horenganan teu sakama-kama mengabdi ka Allah tanpa urang terang ka Allah subhanahu wa ta'ala. Itulah mudah-mudahan aya manfaatna khususnya ka kami nu aya di dieu ummah kajelma anu ngabukakeun kana ieu acara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.